Siamai, dwi'n gobeithio ydych chi'n saff gan iawn. Heddiw yn y fideo hwn, dwi'n eisiau i ddangos sut i ddangos y rhif a llinell pan yn defnyddio y golygydd testun VI neu ddim. Fan yma ar y sgrin, dwi'n yn defnyddio yr golygydd VI yn yr amgylchiad Linux sydd wedi ei sefydlwyd ar yr gefn-drefn wydydedd Windows ar fy nghyfrifiadur. Yn syml, os ydyn ni eisiau i ddangos y llinell rhif ar yr sgrin, y gorchymyn i wneud hynny yw set gwaglau number fel hyn. Yn gyntaf, fy'n angen i pwyso yr botwm dianc neu escape ar y gornel yr brig chwith i dod i mewn i'r modd gorchymyn. Ac wedyn, fy'n angen i mewnbynnu yr arwydd gwahanol. Ac wedyn, wy'n angen i mewnbynnu yr gorchymyn set gwaglau number. Ac wedyn, i pwyso ar y botwm dodi, fel hyn. A dyna ni, mae'r rhifau yn dyslellau nawr yn arddangos ar y ochr chwith ar y sgrin. Os ydyn ni'n eisiau i cuddio y rhifau nawr, yn yr un modd, ydyn eisiau yn unig i pwyso ar yr botwm dianc i dod i mewn i'r fodd gorchymyn. Ac wedyn, gwahanol unwaith eto, ac mae'n angen i mewnbynnu y gorchymyn set gwaglau, ac wedyn no number i guddio y rhifau ar gyfer y llinellau, fel hyn. Os ydyn ni'n eisiau i ddangos y rhifau llinellau sydd yn perthnasol i'r cyrchwr neu rhedwr, ydyn ni unwaith eto yr un fodd angen i mewnbynnu y gorchymyn set gwaglau ac wedyn relative number fel hyn. Ac fel ydych chi'n weld, mae'r llinell sydd gyda'r cyrchwr arno fe yn dangos fel ddim, ac y llinellau sydd yn tu ôl i'r llinell gyda'r cyrchwr yn dechrau gyda 1 ac wedyn yn rhedeg. Os ydyn ni'n eisiau i ddangos y rhifau llinellau sydd yn perthnasol i'r cyrchwr neu rhedwr, ydyn ni unwaith eto yr un fodd angen i mewnbynnu y gorchymyn set gwaglau ac wedyn relative number fel hyn. Ac fel ydych chi'n weld, mae'r llinell sydd gyda'r cyrchwr arno fe yn dangos fel ddim, ac lle sydd yn tu ôl i'r llinell gyda'r cyrchwr yn dechrau gyda 1 ac wedyn yn rhedeg yn cynyddol, ac yn y un fodd yr llinell sydd yn union wedi'r llinell gyda'r cyrchwr yn dechrau gyda 1 ac wedyn yn rhedeg yn cynyddol wedi hyn. Ac os ydyn ni eisiau i cuddio yr rhifau a llinellau, unwaith eto ydyn ni'n gallu pwyso ar y botwm dianc ac wedyn mewnbynnu yr arwydd gwahanol fel hyn, ac wedyn mewnbynnu y gorchymyn set ac wedyn no relative number fel hyn. Fel talfyriad, ydyn ni'n gallu defnyddio set nu ar gyfer i ddangos yr rhifau llinellau sydd yn diamod, ac unwaith eto i guddio yr rhifau llinellau diamod, ydyn ni'n gallu mewnbynnu y gorchymyn set gwaglau no nu. Yn yr un modd, os ydyn ni eisiau i wneud yr un peth gyda talfyriadau ar gyfer yr llinellau perthnasol, ydyn ni'n gallu gwneud set rnu. Mae hyn yn defnyddiol achos pan ydyn ni'n newid safle o'r cyrchwr yn y ffel, mae'r linell rhededig yn dangos pob tro, ac
ac mae'n hynny yn wneud yr gorchwil o ganfod yr cyrchir yn fwy hawdd. Ac wedyn, os ydyn ni eisiau i guddio yr rhifau, ydyn ni'n gallu mewnbynnu yr gwahanod ac wedyn set no RNU. Os ydyn ni eisiau i osodi yr osodiad hwn yn barhaol, ydyn ni'n gallu golygu yr ffeil rheoli rhedeg neu run command neu run com ar gyfer vim neu vi, ac mae'r ffeil hwn yn bodoli yn y plygell hafan ar gyfer y defnyddwr. Felly, i mynd fan yna, ydyn yn unig yn gallu mewnbynnu y gorchymyn cd neu newyddu y plygell, a dyna ni. Ac os ydyn ni'n gwneud yr ls neu list, ac wedyn y gwaglau, ac wedyn y dewisiad al ar gyfer ol neu i gyd, ydyn ni'n gallu ganfod yr ffeil sydd wedi ei cyddwyd, achos mae'r hyn yn dechrau gyda'r symbol dot, y ffeil .vmrc, ac wedyn ydyn ni'n gallu golygu y ffeil hwn, ac ydyn ni'n gallu mewnbynnu y gorchymyn set relative number neu set number. Mae'r llinell gorchymyn olaf yn gorfarchogi y llinell o'r blaen. Felly, os ydyn ni eisiau i wneud yr llinell gorchymyn set relative number yn gorfarchogi set number, ydyn ni'n gallu leoli fe wedi'r llinell set number. Wedyn, y cam nesaf yw i cymwisio yr newidiadau. I wneud hynny, mae'n angen i ni yn gyntaf achub y ffeil trwy'r mewnbynnu y gorchymyn UQ fel hyn, ac wedyn ydyn ni angen i rhedeg y ffeil rheoli rhedeg neu runcom trwy'r yn gyntaf mewnbynnu dot, ac wedyn gwaglau, ac wedyn dot, unwaith eto, ac wedyn y blaen slais, ac wedyn yr enw o'r ffeil, sef dot vemrec, yn unig i esbonio yr arwyddocaid o'r gorchymyn hwn. Mae'r y gyntaf dot fan yma yn rhedeg yr gorchymyn heb creu cagen newydd yn yr amgylchiad Linux, neu yn yr enghraifft hwn, Sigwin, sydd amgylchiad Linux sydd yn rhedeg yn y cefndrefn weithrededd Windows. Mae'r ail dot yn arwyddocae y plygell rhededig gyda'r blaen slais, ac mae'r trydydd dot yn arwyddocae y dechreuad o'r enw o'r ffeil sydd yn gyffredinol wedi ei cuddio, ac wedyn y cam nesaf yw i rhedeg y gorchymyn hwn trwy'r pwyso ar y botwm doddiad, ac os ydyn ni nawr yn golygu yr un ffeil unwaith eto, sef .vmrc, mae'r rhif y llinell perthnasol naw yn dangos. Yn olaf i gloi, os ydyn ni a defnyddio yr fersiynau y fwyaf diweddar o'r vim neu vi, ydyn ni'n gallu gymysgu y dwy fath o'r rhif, sef y rhif llinellau, diamod neu all-datrysiedig, gyda'r rhif perthnasol, ac ydyn ni'n gwneud hyn trwy'r rhedeg y dwy gorchymyn gyda'i gilydd fel hyn. Enghraifft, ydyn ni'n gallu defnyddio set number ac wedyn relative number fel hyn. Ac os da chi'n gweld, yn lle o'r rhif
ddim ar gyfer y llinell rhededig, mae'r rhif nawr yn dangos y rhif alldaptisiedig neu diamod ar y chwith. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei canfod yn defnyddiol. Dyna tro nesaf, cadw saff ac yn iawn, a hwyl.